Salut à tous, on se retrouve dans cette nouvelle vidéo. Donc aujourd'hui, on va remplacer le moteur d'une C3, un petit TU. Donc je vais vous présenter la voiture. Voilà la C3 en question. Donc sur cette C3, bien évidemment, elle a roulé sans eau. Surchauffe moteur, il n'y a pas de température d'eau sur ces modèles-là. Uniquement le voyant stop qui s'allume environ 3 minutes avant qu'elle chauffe trop, qu'elle casse. Donc là la cause, c'est ici, le boîtier d'eau qui s'est fendu, le thermostat même, parce que le boîtier d'eau est juste derrière. Donc pour commencer cette opération, on va tout simplement lever la voiture, virer les roues, se faire un maximum d'accès pour sortir le moteur. On va probablement sortir le pare-choc, les deux feux avant, et tous les accessoires en haut, donc filtre à air, batterie, calculateur. Et après on va commencer par vidanger moteur, boîte, sortir les cardans. Et puis voilà, Et après si j'ai le temps, j'en montrerai plus aujourd'hui, sinon on fera une partie 2. Allez, c'est parti. Voilà donc la rotule d'en bas avec les 3 boulons, les cardans sont sortis, moteur et boîte c'est vidangé. On a fait la même chose de ce côté. Maintenant on va commencer à se faire un peu d'espace ici, donc on va virer le filtre à air, le calculateur, la batterie, le bac à batterie, voilà, tout ce qui est admission. On va débrancher, on va déconnecter tout ce qui est liquide de refroidissement. Et on va commencer par sortir le faisceau électrique aussi. I can hear the demons call when they do what they do, and now I feel like
like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone, just wanna break, no. I'm not gonna give in, take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop off fast to the surface. Had to cut it off before. La vieille huile moteur, la vieille huile de boîte, on va juste garder celui-ci pour le liquide de refroidissement et on va sortir toute la face avant. Alors. On commence par les pare-boues. Bon, ici en théorie vous avez un boulon de 10. Voilà, de ce côté, vu l'état du pare-choc, juste un Serfex. On va faire la même chose de l'autre côté. Il n'y a pas besoin, il n'y en a pas. Par contre, on a bien le boulon de 10.
Ensuite, dessous, on va avoir de la fixation aussi. Donc ici et là, ça va nous libérer le bas du pare-choc. Et maintenant on repasse au-dessus pour virer les derniers boulons. Ne pas oublier de débrancher bien évidemment les anti-brouillard. Alors le temps de défaire le pare-choc, pour ceux qui sont équipés de la clim, il va falloir vider le circuit clim. Donc ce gaz, c'est un gaz, c'est du 1234, du gaz normal on va dire, avec un effet de serre. Donc évitez de le libérer dans la nature. Allez, on va faire la recharge, la récupération, pardon, le temps de virer le pare-choc. Allez, c'est parti. Voilà. Ensuite, on va pouvoir défaire la traverse métallique pour pouvoir sortir ensuite le masque avec donc le condenseur de clim, le radiateur d'eau.
faut sortir les phares aussi. told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Ok. Ça c'est les connecteurs de la résistance de ventilation. Voilà. Plus que la clim à virer et on est bon. On va attendre qu'elle finisse. Ok, la clim est vide. Okay. Le câble de votre chapeau. Et voilà. Là, on a bien accès au moteur maintenant. Allez, on va s'arrêter là, on reprendra dans une deuxième partie. Là, je vous cache pas qu'il commence à faire bien chaud dans l'atelier, 33 degrés déjà. On reprendra peut-être ce soir.